Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Big glass him a eat. Big glass him a drink. Yeah, man, lick this up, yeah. Yeah, man, Jah a boss, man. Yuh go seh it a bun yuh. Glass can't save him. Bakra. Prison a go up. Bakra, bakra, bakra. The big house deh, yuh know. Where dem a go. Bakra go up. Books, remember seh we see dem carry dem down, yuh know. Dem go down so wid it. We see dem drive up. One man in deh. One man dem carry dem. Seh mi nah go a jail again. Oh, no. This morning mi look over courthouse, the police a look out. Yeah. Mi tell dem seh mi nah come a court again. Yeah. Bredda, where mi a go? Hey. Must a go deal wid mi state. All a mi court days a uptown. Somebody a go sue. All a my court days a uptown. Ah, yuh a go sue somebody. No, if it's mi a sue somebody, mi lawyer deal wid it. Right, yuh nah see yuh. Yeah, nah see mi. Yuh present. Right. Yuh know seh one sitten happen to mi one morning. Yeah. One bredda lock mi up, yuh know. Cause here a one bwoy rob Auntie Pam some money up a Spring Bank one long time. Yeah. And mi and Bubble Roy tek on deal fi him one day. When we go a Spring Bank the morning, Auntie Pam tell we seh such man rob him. Over $8,000. Such man, eh? Dem the time the $8,000 like 8 million, yuh know. What yuh mean, enough money dat, man? Enough money, yuh know. What yuh mean, seh mi get back four fi give back Auntie, yuh know, mi good. What yuh mean? Good. But why, who like? When mi go in the morning, Auntie seh such man pass through the yard and rob him some money. And mi seh, yeah. Mi go check out, see if mi see him nuh fi yuh know, Auntie. When mi go pon such man yard, him up deh asleep inna him bed. Yeah, well, mi tek him out, carry down a road, and mi deal wid him inna road and get back $4,000 out a Auntie money. Yeah, so and carry down go give Auntie down a yard. Until Auntie seh, "Hold on pon this, a this mi get back, cause bwoy fuck up some a mi money already." Anyway, Auntie glad fi when him get back still, cause if yuh get back half out a $8,000, yuh feel good. Anyway, when mi tek on the road and gone bout mi business, police nuh come fi mi round 3 week later. Yeah. Seh dem hear seh mi beat man up a Back Bush deh wid gun. Come lock mi up, have mi a jail, lock mi up, much day mi deh a jail. Well, cutlass becomes gun. Yeah, cause mi never know gun, and go police gun mi know. But two police one case, dem seh mi beat man wid gun. Gun, yes. Anyway, dem come carry mi weh. Yeah. And mi go a court. The morning when we fi go a court, yeah, mi see such man clean come to court. So mi seh to him seh, "Wah happen now?" Him seh him a go a court, cause police give him summons fi come a court. Seh mi and him. Mi seh, "Yeah." Mi seh, "Hear yah. Wah happen between mi and yuh a between mi and yuh. Come we go round bay yah go drink one beer and talk." Mi and him go round bay go drink one beer and talk, and mi give him one piece a money inna him pocket. Well, a Mister Butter, yeah. Yeah, and tell him seh, "Hear yah. Buy one piece a chicken back and likkle rice and go back up. Nuh bother wid no court nothing." Mek yuh life lef downtown. No, today. Mi wi go a court mi alone. And him such man tek money and drink beer and gone back a hill. And mi one go a court. But the police weh have the case, the morning when him a go a court wid heap a book and something under arm yah, cause dem time deh a lef over station wid so heap a big book and so heap a documents fi go up a courthouse wid, yuh know. Till him dead, him a send yuh a prison today, yuh know. No, man, mi haffi go down, man. Him haffi win, yuh know. Yeah, man, and him see mi and such man downstairs a reason. So when such man gone back a hill now, cause mi give him one $4, yuh know, and him gone back a hill. So we hear yah now, such man, mi one go a court. When such man, when mi go a court and deh a court a reasoning a court deh, yuh know. When case call up. Weh yuh a sell? Weh bite yuh from, man? Ah, yuh see, yuh tek a good look, yuh know, yuh have Yeah, yeah, something bite yuh from, man. Yo, Sicka, yuh hear mi a tell yuh? Yeah. Yuh see when the case call up, and the man seh to mi seh, "We nah buy nothing today, man." When the case call up, yeah, and such man see seh a mi alone present inna court, yeah, hear him to mi. Weh such man? Yeah. Mi tell him seh, "Yuh cyaan ask mi dat. Mi got my court date fi come to court and mi deh a court. So mi nuh respond to the complainants weh nuh come, yuh know. No. Mi present." Trouble. Him seh if him never see mi and him downstairs earlier this morning a talk. Yeah. Mi seh, "Yuh nuh see mi and nobody downstairs a talk." Anyway, court call up and judge put off case cause memba complainants nuh come, yuh know. No. So yuh a the accused man. Dem haffi go send yuh home back, yuh know. Or give yuh a new court date. So mi gone home back. Judge seh mi fi go home. Mi gone a mi yard. Dem give mi new date. Yuh know when mi go back a court the next time when mi get the new date fa? Mi go see such man siddung round a court, inna courthouse. Inna back seat, inna tall sleeve, white shirt. So mi seh, but a wah a gwaan yah now? Yeah, and mi pay already. Yeah. Police nuh go authorize di man again fi come back to court, bredda. So mi seh to him seh, come. Mi call him outta court and mi gone back out so and him come out back a mi and wi go downstairs. So mi seh, wah happen? Weh yuh tek my money and a come a court back di same way? What kinda ting dis? Him seh a police gi him summons and seh him haffi come a court. Mi seh, yeah. And yuh tell him seh dash weh case. Mi seh no police nah fi gi yuh no summons fi come a court, yuh know, yuh a complainant, yuh know. Right. And if yuh nuh turn up, yuh know, there is no case, yuh know, mi and yuh done solve dis already. Wah yuh a do? Yeah. Him seh a true, yuh know, Brooksy and ray, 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 ray. But di police did seh so and so and him cyaan lock mi up. Mi seh police cyaan lock yuh up and yuh go station go report seh mi do yuh something, bredda. Go back. Gone back a hill again. So mi one go a court today again. When mi go inna court dis morning again, name call, fi mi name call, mi present. Fi him name a call round so long, long, long and hard. Police a call him over station yah. Down so and no. Yeah, see him. Such man cyaan present a court. Hear him come look pon mi. Hear him to mi. Weh man deh? Mi seh, oh, mi fi know bout man. Now yuh and di man have case a court, bossy. And mi a carry di man a court. Yeah, so hear him to mi. Yuh know yuh nuh easy, bwoy. Yuh know yuh nuh easy. Cause mi see yuh and di man downstairs last week a talk and ray, ray, ray. Mi seh, it's alright, man. And yuh fi tell di judge wah a gwaan, yuh know. Well, him tell judge seh, look like seh di bredda dash weh di case. Di judge seh to mi, seh, Mister Brumley, if yuh don't get a summons, don't come back to court. Right. Yuh may go. Mi gone. So we a beg around wait for. Mi a run down case. We beg around wait for. Yes, done. Mi nuh want no court case. Man run him a bush. A one case everybody don't like fi get, and when him get it, him want fi win it. Yuh hear mi seh? Dat is di only case weh nobody don't love to get, but when di time him get it, him nuh want lose it. That's all right. Yuh hear mi seh? Yuh nuh want a court case, yuh know. No. But bet when yuh get it, yuh nuh want lose. Yuh want lose? Yuh want lose a court? Alright, bredda. Alright, sir. Alright. So mi never want lose. So mi did touch such man one likkle something round, so mi and him go round a Cum go drink two beer. Dem time deh one place round a corner against Nova Scotia Bank weh name Cum. Yeah. Cum Restaurant. Nuff people nuh really member dem deh place, yuh know. Yuh know Cum? Alright. Mi and Brooksy, yuh know. Yeah. And judge tell mi seh mi a threat to society. That's it. And remand Brooksy. Mi seh, then weh judge a do dis for? And mi fi come back next week fi my sentence. Then mi seh, then him a go face mi next week. Then mi cyaan go a prison now. A real ting, yuh gotta tell yuh man. Dat. Mi go round go light mi fire, man. Yeah, man. And burn dat bloodclaat Judge Crash tonight. Yeah, man. Him cyaan come back a court next week. In trouble weh. No, mi nuh do draws. I'm go tek off. Franny nuh have no trouble mi. Trouble mi, Franny cyaan come off. Yeah, man. Ah, cyaan come off. If he cyaan fit. Mi nuh do draws. Man nuh mind if he cyaan fit. He nuh want know if he cyaan come off. Yeah, man. Yeah, man, mi going and light mi fire, God. Yeah, man, Judge Crash. Burn dat bloodclaat Judge Crash and couldn't come back a court, but Brooksy deh pon remand. Yuh know a new judge couldn't let out Brooksy. Him haffi do more time, but inna trouble wi couldn't go. Hold on deh. Yuh a do no cat. No, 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 no bother wid it. Why yuh find three gyal, three gyal? My woman die. Eh? My woman die. Dem nah find one next man. No, no, Jaws cyaan find no one. Jaws, yuh seh? Yeah, yeah, yeah. Money and words and man. Yeah. Man find woman. Yeah, man find woman. Yeah. Mi just buy three drawers, mi waan find three girl. Raffle dem. Yuh know, go uptown. Mi think yuh have woman. Yeah, man. Yeah. Him a look same. So we a raffle dem, yeah. Like a same him a look. But yuh know, man. No, so mi tell yuh, my woman pass. Yeah. No, I'm the girl I buy drawers for. A girl buy weh him want. Dem can raffle. Yeah, man, dem can raffle. So weh dat boy yuh see? Yeah, man, and judge a fi, mi a tell yuh, man. Everybody tek dem out and a hold dem up. Mi go back a court, man. And case get hot. Cause judge haffi bloodclaat deh a treatment. Cyaan come. Yeah, man, I nuh like dat, I tell yuh, man. Fi mi case haffi put off and Brooksy haffi stay in remand. Till judge get better. Weh yuh want from? So dat him have, weh yuh want? pack inna him bag. How long? A broke one inna him bag. Cigarette, yeah, broke one. And Bravo, mi a tell yuh this. Judge get better and come back. Let go mi and Brooksy. Yeah, man. Bound wi over. Two a wi come outta jail, man. Yeah, give wi street sentence. Yeah, man. Tell mi seh mi fi walk pon chalk line. Fire burn him up. How yuh mean? Yuh think wi normal somebody? Wi don't know so. Wi don't know must have wi. Yuh see if yuh trouble Scorpion, him put up him claw. Eh. Crab too. Oh, then if yuh trouble mi, what happen to my Yuh want mi tell yuh what something weh happen to mi one time? Yeah, man, mi a put up my defense, man. One time mi likkle bit mi powerful. Before Shanine born, anyhow yuh trouble mi, yuh a go inna trouble. Yuh a go inna problem. Dem time deh Shanine nuh born yet. And mi live outta Assman yard. Mi and Cherry. And when mi have one bredrin weh come from up di valley, but him is a weed man, yuh know. Him plant herb nuff, yuh know. Yeah. Thousands a pound weight a herb him have, yuh know. And mi sell stick weed. So mi link wid dis a man yah. And him a bring in pound weight a herb come gi mi. And mi sell herb and mi gi him weh mi waan gi him. And him good, yuh know, cause him rate mi, yuh know. Mi a bad man downtown, yuh know, and him rate mi. So, hear yah. Him carry on herb come gi mi regular, yuh know. And wi and him a do wi dirt, yuh know. And one a di time yuh know seh mi and di man go a country fi some weed and a come down back and police lock wi up inna di car. Yeah, police lock up two a wi inna di car, but di car weh wi did a drive never license and insure. Di man buy like last week down di parish. And wi have fi a work it pon di same license weh wi get from di man. Like, wi buy wid everything, so wi have fi a drive di same way before wi go do fi wi thing a Portland wid it. Anyway, Mr. Walker run in, Mr. Walker one night, and Mr. Walker lock wi up, carry wi up a Millbank Police Station up inna Windsor, up inna bush den, Rio Grande Valley. One station up deh, yuh know. Yeah, man. No people nuh know seh station up a Millbank, yuh know. Yeah, man, yeah, man. Alright, and wi go up deh, lock wi up up deh inna night. Wi didn't even go up deh, and yuh go through Windsor house. Yes, so mi turn to mi bredrin now and tell him seh, "Hear yah now." Him seh to mi seh, "Brooksy, mi inna trouble, yuh know. Cause wi cyaan mek di people dem know seh da car yah nuh license and insure, yuh know. So hear weh yuh a go do." No, mi seh to him seh, "Yuh nuh have no trouble, man. Mi wi own di weed. Cause quarter pound." And yuh own di car. And yuh own di car. A beg, mi beg yuh a drive, so yuh nuh have nothing fi do wid mi and weed and my herb. Yeah. Anyway, mi own herb, him own car. Dem let him go cause him nuh have no charge. No, dem nuh let him go till di court day. Di day mi and Bravo go a court, go siddung wid him and Brooksy, yuh know. Yeah, hey, a nuh joke, yuh know. Yuh think a joke something dis weh a tell yuh? Weed in front di judge. Alright. Him own di car. Judge seh yuh free to go. But Brooksy, di deal weh him and Brooksy did mek. No, alright. Now yuh a go own di weed. Mi a go forward wid di money. Money. Pay fi di weed weh di judge charge a court. Cause yuh free mi car and both mi weed. Yeah. Or my charge. Yuh free mi car and my charge. Right. So, right. Mi a go find di dollars fi pay fi yuh. Pay fi weh di judge charge Brooksy a court. Rascal. When court day and judge seh $2, weh him deh? Mi cyaan find him. Cat cyaan find such man. And until Brooksy deh a jail, how much it deh, wi cyaan find dis man, bredda. Yeah, man, and dem seh a Thursday a prison day. Yo, mi and Bravo hunt him yah fuck, yuh know. Thursday, if yuh money nuh pay, yuh fi gone a prison. Yeah, if God a go go a prison Friday morning. And di time mi and Cat a idiot, yuh know. And di time dem wi have a old lady amongst wi, yuh know. And di old lady. And mi a seh, Shani nuh bad, mi a tell yuh, yuh know. My bredda a go go down a prison today, so innocent wid nothing. Yuh understand? Because memba, mi bredda nuh own car and him nuh own weed. Him just a roll wid a bredda yah, but true wi loyal inna a way. Wi just a show yuh seh free yuh up inna easier way. Wi nuh want no problem within yuh and di car. So mi wi tek di likkle weed charge and wi come to agreement and yuh pay di money, no man. Simple. When di day fi di weed money, di weed pay for. Weh yuh think dem a run up and down a look weed fi sell? Fi sell, fi pay fi mi. Mi go drape him, carry him inna bang. Oh, yuh mean? Cat carry mi food a jail di day before, yuh know. Yeah. And mi tell Cat seh, "Cat, anywhere yuh nuh see such man, hold him." Mi go drape him, bredda. Just hold him and tell him seh, "Look here. And carry him inna di bang. Put him inna di bang." Weh yuh a do? Well, wi nuh know if yuh nuh have no money in deh, but it better if yuh have, cause yuh a go just dead today if yuh nuh have no money in deh. So it better yuh find money, yuh know. Him come out back wid money. Yeah, man. Yeah, man, we go pay fi we bredda. Cause mi can't come out of di money now, you know, cause it just charge mi one money, you know. You make my 10 grand is 30 days. And yuh have money inna bank and run up and bloodclaat down like seh yuh have a pussy. Why yuh nuh go sell di weed after my bredda free up and put back di money inna di bank? A pussy yuh tek weh from? Yo, fuck yuh. If a never mi mother, mi fuck him up inna di town. What yuh mean? Uptown, di man dem go see him. And mi deh a jail, you know. Mi deh run a station, you know. And dem man ya go dig him, you know. And mek him a feel di thing, you know. A fool yuh tek weh from, man. Yuh must be bloodclaat, man. Yuh better street one man be come round fi mi. What yuh mean? Anything, man. Anyone a we deh a jail, man. Yuh just waan send on di knock to one man. Anywhere we deh, fast. If di police a go lock her up, yuh know. True him see play, man. Fast sister, yuh see people round deh, man. As she hear seh somebody gone a station, he reach round deh. Dem a lock him up one time. Yeah, man. Mi a reach, man. Mi nah ask. Mi deh inna mi bed one before day, man, now mi phone ring. And di guy seh, "Brooks, yuh know yuh bwoy dem lock mi up." Never. Yeah, man, mi deh a jail, man. Tell somebody, we nah go jail again. That a nuh nothing round deh, yuh know. Yeah, man. With cat involved too, yuh know. And mi alone Brooks bail him, man. That's when mi reach, mi see all round seven more bredren weh, and mi bredren dem man yah, yuh know. Yeah. When mi bail cat, one a dem seh to mi, seh, "Nuh lef mi. Yuh cyaan lef mi, yuh know." Nuh lef mi. When mi look round back pon him, mi haffi really turn back and go sign up fi him man too, yuh know. Cause mi couldn't lef him. Mi friend from village. Yeah. Tear up. Mi haffi bail him. True, man. So mi haffi just seh, "Bwoy, a so it go," yuh know. One other man a call mi and a seh, "Brooks, yuh a lef mi." Mi a seh, "Bwoy, mi cyaan do so much." Police, yuh cyaan do no more. Only two mi coulda do, yuh know? Yeah. Yeah, a so it go, man. A just dem way deh we live wid one another, man. Anything, man, anything. One another, man, and a just stay deh, man, from day one, man. Yeah, man, if a man waan wid Brooks, yeah, mi a mash head mi a come wid. Right away, man. I have bloodclaat move before mi reach. Yeah, that's right. Yeah, and yuh mi see yuh, mi a chop yuh up. Yeah. Di last man mi lick down fi Brooks. A Jimmy haffi mek yuh. Di last man mi lick down fi Brooks, yuh know. A jail man waan lock yuh up, yuh know. Yeah, man, mi a come, man, yuh haffi stop mi when mi a come. Yeah, man. Mi a come, man. One night, some bwoy rush mi a Falkland, man. And mi go call Cat and a reach, man. And Mabby go call Cat at least. Yeah, man. Mabby go call Cat, and when Cat come, a chop Cat, come chop up dem bumboclaat round deh, man. Dem run in pon Nancy already too, yuh know. Round a Prophet, dem sick, yuh know. All Juliet get him a shit, man. A chop, mi go chop up a bwoy. Baby mother get him bumbo hole, man. Yeah, man. Yeah, man. Man nah itch, man. So mi mash it too. Yeah, man. Anybody get it, get it, bredda. Yeah, man. Just come fuck up who fi fuck up, man. Internet at all. Man, mi seh every day mi ask God. Keep mi safe. Yeah, man, I live good life now, man, and I live good now, man. You know, keep mi safe. I live good and live in a love with people, bredda. Yuh nah go back down dat road. Yuh nuh waan go back deh so. No, no. Mi nuh wrong yuh. I regular mi inna my guest room alone. Take my 3 points from you. Yeah, yeah. Brooks deh pon di run and Prophet go deh a prison. Or Prophet gone and di run. And mi deh inna ghetto and mi haffi keep dat fucking thing lock. Cat alone did it. And mi haffi demand weh mi fi get and defend weh mi fi get and defend fi live yah. Oh, yuh mean dem people deh too, yuh know? And when feel seh mi and my bredda dem deh already, dem deh hear seh mi dead round yah. Mi haffi defend di ghetto same way and a defend miself and a defend di rest a family. And a just yah so mi a been through, yuh know, man. 1989, 1990, a roughest time inna wi life. When wi live a Falkland. 1980. 'Cause none a my bredda dem nuh round mi dat time, yuh know. A just mi alone and my real friend dem, 'cause too wi live good, yuh know. Yuh have people amongst yuh weh coming like a yuh bredda dem same way. So anything weh yuh seh, dem deh wid yuh. Pon di street wi live, pon di road wi live, pon di street wi sleep. Mister Herbert Garden did have one house down inna di level deh, so wi roof wid dem by. Face of Shirley house now. God bless dat bloodclaat veranda deh. Night wi sleep pon dat bumboclaat.